We just fabricated, cut out the diamond plating, so we're installing this on the Freightliner. It's a private RV for a customer that wants to take short RV vacation trips. And as you can see, we fabricated it, cut it all out, had it installed. Some of the fabricating work we do at RV Paint Department. Y se quebra la vez. Mira, por acá el tornillo, mira. Cuatro. Cada esquina. También el chiquito. Sí. Y no lo quitas el básico ahorita, porque si sucia tenés que limpiarla. Mejor póntela así y quitas el básico después. Pero esto así. Tienes que quitarle un pedazo acá para ponerlo. Pero cuando lo quite, nomás con una navaja lo puedes cortar. Sí, nomás se redondea.